Cia kuv tham ib nyuag qho me ntsis li no tso kuv mam li mus txuas rau zaj uas kuv yuav tham nyob rau hnub no los yog hmo no na. Luag tej laus hais tias poj ntxoog mas nyiam nyiam mus nkaum tshav nkaum nag rau puag tom tej qub tsev teb lossis tej qub txhab uas luag ua teb tau ob peb lub xyoos es luag tsis ua lawm, es tshuav tej lub niag tsev teb qub qub tog tog qhov es ntuj los nag xub xuav, nag poob nrov tib tib tauj tauj ces poj ntxoog yeej nyiam mus nyob rau tej tsev qub qub ntawd no na, lossis tej qub txhab uas neeg tsis siv lawm, neeg muab tso tseg lawm, es tshuav tej lub nyuag qub txhab es ntuj los los nag ces poj ntxoog mus nkaum hauv tej qab txhab hauv kom txhob ntub nag. Lossis puag tim tej qab tsuas uas koj mus yos hav zoov tej lub qab tsuas qhuav qhawv, ua cas du du tag kev li ces yog poj ntxoog mus nyob rau hauv nkaum nag thiab no na. Lossis tej qab zeb qab ca uas qhuav qhawv es muaj tej tsob nroj ntxhov ntxhov, ua cas hauv tej qab ca los muaj tej qhov niag chaw qhuav qhuav du du, txaus li ib ob leeg zaum hauv no na. Ces tej chaw ntawd los yeej yog tej chaw poj ntxoog mus nkaum tshav nkaum nag kom txhob ntub nag li no. Ces txawm nyob rau ib lub me nyuam zos me me hu ua zos Huab Taub Laub no, nyob tsis deb tsis ze rau ntawm lub zos Kiab Nab Taib thiab, uas yog nyob rau sab xeev Xais Nyab Npus hauv teb chaws Los Tsuas. Thaj tsam xyoo ntawd kwv yees yog xyoo 1967 68 ntawd, ces txawm muaj ib yim kwv tij Hmoob lawv mus ua tau ib daim teb mus ntawm zos ntawd mus rau tim daim teb, tsuas li ntawm 40 tawm nas this xwb ces kuj mus txog lawm. Tab sis mus ntawm nruab nrab ke ntawd mus rau puag tim lawv daim teb tid mas yuav tau hla ib lub nyuag roob toj ntxas, muaj tej ntxa qub ntxa tshiab ntxa loj ntxa me pawg lug raws qab kev qaum ke rau puag pem thiab puag nram tej rau puag tid lawm. Lawv kuj mus ua tau daim teb ntawd ob cim nplej los yog tau ob lub xyoos rau ntawm daim teb ntawd lawm. Ces lawv daim teb ntawd lawv txawm ua rau ntawm ib phab roob muaj ntsis ntxhab thiab thaum lawv ua lawv lub tsev teb los, lawv txawm ua pem npoo no twb kiag ntawm tsag av ntawd, ces nram qab lawv txhos kiag ob tug ncej loj loj ua qab lawj tseem tsawv. Hauv lub qab lawj ces yeej siab txaus tej aub tej npua mus pw hauv thiab yeej txaus tej me nyuam yaus luaj li ob xyoos peb xyoos mus nyob zaum ua si hauv li ntawd. Ho saum lub txaj no ces tsuas thaiv kiag nram qab uas yuav rau ncoo pw nrad thiab thaiv kiag tom ob sab xwb. Pem ko taw txaj no ces yeej cuab tha lug rau puag pem luag teb lawm. Ces muab ob peb lub nyuag pob zeb coj los teeb rau ntawm ko taw txaj ntawd rauv taws rau ntawd xwb no na. Nyob rau xyoo 1967 thaum lub 11 hlis ntawd ces lawv twb muab nplej hlais tag coj los ntaus tag thiab ev tag coj los mus tsev lawm. Tab sis mas kuj tseem tshuav tej nyuag qub quav nplej seem pawg lug ntawm tej. Ces lub caij ntawd muaj muaj nas tuaj mus xawb tej nyuag qub nplej ntawd noj thiab lauj. Ces nyob rau hauv lawv zos hauv txawm muaj li tsib rau leej cov tub hluas. Cov loj ces yeej muaj hnub nyoog li ntawm 14 15 xyoo lawm, ho cov yau ces nyaj yuav muaj li ntawm 10 xyoo 11 12 xyoos tej ntawd, tab tom nyiam nyiam ua ke. Ces lawv txawm sib yaum tuaj mus ntaus nas thaum yav hmo ntuj nyob rau tim daim teb tid no na. Tab sis thaum yav nruab hnub tseem pom kev ces lawv twb tuaj mus txiav xyoob xov ncig tej nyuag quav nplej ntawd, es kom lub sij hawm thaum nas tawm tuaj mus noj cov quav nplej ntawd ces lawv tuaj txog ces lawv cia li puav ntaus ces nas tsis tau kev khiav qhov twg li, cia li xuas qws caum ntaus xwb no na. Lawv kuj xov ib nyuag qho rau nram lub nyuag tsev teb nram qab lawj es kom ho tau ntaus nas thiab no na. Ces lawv yeej mus ntaus nas tau ob peb hmos rau tim daim teb tid mas lawv kuj ntaus tau nas ntau thiab ua rau lawv muaj siab kawg li. Ces tau li ib ob hmos tom qab ntawd lawv txawm rov qab sib yaum mus ntaus nas rau puag tim daim teb tid. Yeej tsis tau lig heev, thaj tsam li 8 moos rau 9 moos tsaus ntuj ntawd xwb, tab sis nyob rau puag pem tej hav zoov pem ces tsaus ntuj dub nciab, zoo yam li lig lig heev lawm xwb. Thaum lawv sawv kev mus ntawd ces tab tom yog lub sij hawm noj hmo tag nrho tsaus ntuj zuag lawm ntag. Lawv yeej npaj hais tias kom lawv mus txog rau tim daim teb tid ces yog li 8 moos 9 moos uas tab tom yog lub sij hawm nas tuaj noj nplej zom zaws, ces cia li khaws qws ntaus lawm xwb ntag no na. Ces thaum lawv mus txog ces ua cas twb hnov nas tuaj noj nplej zom zaws ho quaj txij txij txej txej rau tom tej pem tej lawm ntag. Ces taws kiag tes tsau saib ces ub, nas mas twb khiav dub vog tom tej pem tej. Ces muab ob tug mus thaiv kiag nram cooj qho no ho peb tug ces hla kiag mus rau hauv cov quav nplej hauv ces xuas qws ntaus nphawv nphoov pig pig poog poog ces ua yuj, nas mas quaj txij txij txej txej khiav rau ub rau no los tsis tau kev tawm li ces lawv cia li rau siab ntso ntaus cov nas ntawd los ntaus pig pig poog poog ntawd xwb. Tshuav tus lub npe hu ua Thoj Lab no ces nws txawm xav hais tias, Ab, lawv twb coob leej ntaus cov nas no lawm ces cia kuv mus rau tom lub tsev teb tod, kuv mus saib nram qab lawj seb puas muaj nas los noj cov quav nplej hauv thiab kuv ib leeg mam ntaus lawm xwb. Ces thaum Thoj Lab mus txog ntua nram lub qab lawj nrad, nws tsa kiag tes tsau no saib rau hauv, ua cas pom tib tug zoo nkaus li tus me nyuam yaus los zaum tib pob plaub hau ntxhov nphoov ho ntsej muag dub nciab xwb lauj. Cia li ua ib lub niag suab txawv txawv ces ub yeej paub tias tus no yog poj ntxoog li lauj. Thaum ntawd ces Thoj Lab ib ce txhav tag yoob tag li, tab sis mas nws ho nco dheev hais tias nws nqa rawv ib tug qws thiab no na. Ces nws tab tom tsa hlo nws tus qws yuav mus ntaus yeej tsis deb li os, ib dag no rau ntawd xwb yog ntaus raug ces yeej raug kiag li ntag. Ces ua cas niag poj ntxoog cia li ua tuj twv tig rau sab tod los tsis paub khiav, tig rau sab tod los tsis paub khiav, ces cia li quaj ib lub niag suab txev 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 no ces cia li sawv tsees los lauj, cia li khiav tib sab dhau plaws ntawm Thoj Lab ib sab ntawd rau sab nraud ces thaum ntawd ces Thoj Lab twb ntaus tsis tha li los xyov yog ntshai rau twb yoob tag twb tsis tau luag ntaus li lauj. Ces ua cas tsaus ntuj dub nciab rau puag nram tej tim tej li ces tsis paub xyov niag poj ntxoog ntawd khiav rau qhov twg li lauj. Ces thaum ntawd Thoj Lab mam li nco ntshai ces thiaj li mam qw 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 sawv daws hais tias, Cov yawg, kuv pom poj ntxoog puag nram no. Ces lawv mam li sib tw khiav cuag tsi los txog ces twb tsis pom dab tsi li lawm. Ho Thoj Lab ces tib tug tshee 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 cuag li twb yuav ua neeb li ces ntsej muag daj tag li. Lawv thiaj li mam rov qab los rau pem chaw no mam li los mus khaws cov nas uas lawv muab ntaus tau pem no ces lawv mam li nqa cov nas ntawd los tsev. Ces dhau li ntawd los mus ces Thoj Lab cia li tsis tau luag nrog lawv mus ntaus cov nas ntawd rau puag tim daim teb tid li lawm. Ces xyoo ntawd lawv twb noj peb caug tag tawm rau xyoo 68 thaum lub 2 hlis. Lawv yim kwv tij ntawd los lawv twb tsis mus ua lawv daim teb qub ntawd lawm thiab, rau qhov tias lawv twb ua tau ob lub xyoos lawm. Ces lawv yuav mus luaj daim teb tshiab thiaj li muab daim teb qub ntawd tso tseg. Ces txawm muaj ib tug pog lub npe hu ua pog Qhua Yaj no, nws kuj muaj tub muaj nyab muaj ob peb tug xeeb ntxwv loj zoo coj ua luag mus teb lawm thiab. Lawv tsev neeg los kuj mus luaj tau ib daim teb loj txaus lawv siv lawm thiab, tab sis xyoo ntawd pog Qhua txawm mus pom lawv daim teb qub ntawd. Ces pog Qhua thiaj li mus nug lawv hais tias, Ua li nej puas tseem mus ua nej daim teb qub tid lawm? Yog hais tias nej tsis mus ua lawm no ces kuv xav mus muab luaj es cog ib qho nyuag nplej rau seb puas tau noj. Ces lawv txawm hais rau pog Qhua hais tias, Ub, daim nyuag teb ntawd ces peb twb ua los tau ob lub xyoos no lawm, xyov av puas zoo lawm lauj. Tab sis yog koj ho xav mus ua no los koj mus koj mas. Yuav tau mus hla lub niag roob toj ntxas tid thiab niag pog los kuj tsis tau luag kiag li. Tab sis pog ho xav xav mus ua ib qho teb kom ze ze rau tid. Ces pog Qhua thiaj li coj nws ib tug tub xeeb ntxwv muaj li 12 rau 13 xyoos ua nws luag mus ua lawv daim teb rau puag tid. Hnub nkawd mus ntawd ces ntuj los nag tshauv tseem tsawv, ho tus tub kuj nqa ib lub pob tawb piv cuaj chav muaj ib tug mej txwm nyob rau hauv. Nws tsuas lam ua nws pog luag mus xwb tab sis ib qho tseem ceeb yog nws xav mus cuab piv thiab no na. Thaum nkawd mus txog ces lub tsev teb twb qub qub ho saum tej ru tsev ces twb tho tho qhov lawm. Yog hais tias ntuj los nag loj ces yeej hnov xau nag nrov tuj tauj los li lawm xwb. Ho tej txaj nruab thiab ob sab phab ntsa ces twb muaj ntsis yuav dam lawm thiab. Ces tus tub txawm nqa nws lub pob tawb piv mus rau puag tom ntug teb muaj ib lub nyuag hav tauj cov tauj khuab rhuab ntau ntau tag kev. Ces nws txawm mus muab cov nyuag tauj khuab rhuab ntawd dam ua lub nyuag txee tauj, muab lub pob tawb piv txawb rau saud ces hnub ntawd nws tsis nrog nws pog ua teb ho nws mus cuab piv ib hnub lawm xwb. Ho nws pog Qhua ces txawm mus xawb tau ib co nyuag quav nplej tseem zoo thiab nqa coj los tso ib niag pawg rau ntawd, es yuav muab cov quav nplej ntawd khee ntaus seb puas tau ib nyuag qho yuav coj los mus cog rau ntawm lawv daim teb ntawd. Ces hnub ntawd los pog Qhua kuj muab cov niag nplej ntawd khee ntaus ib hnub thiab. Thaum yav yuav tsaus ntuj ntawd ces txawm tsis hais tias teb twb nyob tsis deb mus li 40 tawm nas this kev xwb, ces mus pw nram tsev tso tag kis mam li sawv ntxov tuaj ho. Txawm xav hais tias yuav pw hmo ntawd tso tag kis thiaj li sawv tau ntxov los ua teb thiab no na. Mas lawv cov laus tsis hais niaj hnub tam sim no nyob sab tim ub los yog yav puag thaum ub mas lawv ntshaw ntshaw lub sij hawm ua teb kawg nkaus li os. Suav kiag txij li thaum lawv pib mus luaj daim teb ntawd los mus txog rau thaum lub caij lawv cog qoob cog loo, los mus txog ntua rau thaum tej nroj tsuag fab fab los mus laum tej qoob tej loo, es lawv yuav tau mus dob nroj mus nthua nroj ces lawv yuav tau sawv ntxov ntxov li 3 moos 4 moos yav kaj ntug ntawd lawv los ua tshais noj, ntim ib qho nyuag su ces lawv cuab ntxov ntxov mus rau puag pem teb. Thaum lawv mus txog pem teb ces nyuam qhuav pom kev kaj ntug txoog xwb, ces lawv twb mus muab hlau thiab twb mus pib luaj teb dob nroj puag nram qab teb tuaj lawm no na. Vim hais tias thaum lub sij hawm tshav kub nto plaws li 11 moos rov yav mus txog ntua rau thaum 3 4 moos ntawd, ces tshav kub heev lawm lawv ua tsis tau teb lawm. Lawv yuav tau los nyob los so ua lwm yam, thiab tos kom ib ntsis tshav ntuj rov qab ntaug zog li 5 moos rov yav ntawd, mas lawv mam li rov qab mus khee luaj teb, kom txog ntua rau thaum lub hnub poob qho. Thaum lub sij hawm ntawd ces yuav rov qab muaj ib co cua txias txias laj laj siab tuaj nplawm ntws. Mas thaum no mas lawv haj yam xav ua teb tsis xav so li lawm thiab no na. Ces thaum zoo li no mas lawv ntshaw ntshaw lub sij hawm ua teb ntawd mus kom txog ntua rau thaum tsaus ntuj ntais ntawm qhov muag uas yeej tsis pom kev ua teb li lawm. Lawv cov uas yuav pw rau pem teb ces lawv mam li los npaj hmo noj, ho lawv cov uas yuav rov qab los pw nram zos no, ces lawv mam li maub tsaus ntuj nti rov qab los txog nram zos no ces twb yog 9 moos 10 moos, mam li los npaj hmo noj tag ces rov qab mus pw. Tag kis yuav rov qab pib ua lub neej zoo li qub mus xwb no na. Txawm yog li no es pog Qhua thiaj li tsis kam los tsev, pog Qhua thiaj li yuav kom nkawd pw ntawm lub tsev teb ntawd hmo ntawd. Pog Qhua thiaj li ua hmo rau nkawd noj, ces lub qhov cub mas yeej tseem cig lam lug kom nkawd pom kev noj mov. Tus tub txawm xub xub mus muab tau ib rab diav los rau nws noj mov, ho tshuav tus pog tsis tau laib diav noj mov. Tus pog zaum rau ntawm taw txaj, ho tus tub ces zaum ib sab npuab rau sab phab ntsa uas lub kawm dai rau sab tid, kom txhob nti lub qhov cub es nkawd thiaj li pom kev noj mov. Tus pog thiaj li hais rau tus tub hais tias, Me tub, koj mus muab ib rab diav los rau kuv noj mov seb. Ces tus tub txawm sawv tsees mus muab diav hauv lub kawm uas dai rau sab tim phab ntsa. Nws sab tes laug tuav rawv rab diav nplooj mus txheem rau ntawm tus ncej uas cov phab ntsa nruab los mus ti nkaus rau ntawd, ces nws sab tes xis txawm ncav mus xuas rab diav rau hauv lub qab kawg. Nws tseem tab tom xuas xuas seb puas tau rab diav no ua cas tam sim ntawd txawm hnov zoo nkaus li dab tsi tib rub nws rab diav ntawm tes. Ces nws thiaj li tshem kiag nws sab tes hauv lub kawm rov qab los. Tig kiag los mus saib nws sab tes laug uas tseem tuav rawv rab diav, ua cas pom ib sab tes me me tshwm nraum sab phab ntsa nraud los, tib rub tib rub nws rab diav. Ces nws thiaj li tib rub plam plaws rov qab los lawm. Tsis nco hais tias tig kiag mus xauj sab nraum phab ntsa nraud thaum lub sij hawm uas nws tseem tab tom tuav rawv rab diav ntawd seb yog dab tsi no. Ces thaum nws twb tib rub rab diav plam plaws los lawm, ua cas hnov ib lub suab nrov khib khlauj no sab nraud. Ces nws mam li tib tig mus xauj kiag sab nraud rau puag nram qab lawj, raws nkawd lub txaj ntawd lawm nrad. Ua cas pom zoo nkaus li ib tug dab tsi tsaus nyo nkaum zog rau hauv qab lawj lawm. Ces thaum ntawd mas tus tub mas haj yam ntshai heev lauj. Ces tus tub thiaj li rov qab ncav zog mus xuas kiag hauv qab kawg tau kiag ib rab diav coj los rau tus pog noj mov. Thaum ntawd ces tus tub tsis tau luag zaum tom ntug lauj. Lub qhov cub mas cig loj loj pom kev lam lug li ntag, ces tus tub cia li los zaum kiag ntim lub qhov cub lauj. Ces tsaus tsaus ntuj ces tus pog tias, Me tub, koj txhob ntim lub qhov cub es tsis pom kev noj mov, koj rov qab zaum tom ntug. Ces thaum ntawd tus tub ntshai ntshai thiab rhiab pob tw ib ce mas xob tag zog li ces tus tub yeej tsis kam qhia nws pog li thiab no na, tsam ib ntsis nws pog haj yam ntshai thiab ces ua twj ywm xwb ces tus tub rov qab los nyob ib nyuag tom ntej no kom pom kev noj mov xwb. Ces nkawd noj hmo tag ces tus pog thiaj li los pua chaw nkawd pw, ces thaum ntawd ces ntuj los nag xuj xuav lawm ntag lauj. Tus pog kuj npaj tau ib daim nyuag ntaub yas tuaj rau nkawd vov thiab. Ces ua los pw hmo ntawd ces tus tub ces yeej mloog ntsoov seb puas hnov dab tsi nrov puas pom dab tsi los xwb ntag. Ces kauv daim ntaub yas ntawd twj ywm ho cov nag mas xau saum ru tsev los mas nrov tij tauj tij tauj tij tauj no ib hmo. Tus tub ces yeej tsis tuaj ib tug dab ntub li, pw pw ib ntsis ib nyuag tsa hau qhib qhov muag saib rau puag pem ko taw txaj seb puas lam pom dab tsi los xauj nkawd thiab puas pom dab tsi dub nyos pem no na. Ces nws yeej tsis tuaj ib tug dab ntub li lauj, pw pw ib ntsis rov qab ib nyuag tsa taub hau xauj pem, qi muag ib nyuag pliag rov qab tib qhib muag xauj pem seb puas pom dab tsi. Ces tus tub pheej ua li ntawd ib hmos pw tsis tsaug zog li ho ntuj los nag xuj xuav, nag mas xau nrov tij tij tauj tauj rau saum nkawd daim ntaub yas li. Qhov uas tus tub tsis kam qhia rau nws pog hais tias nws pom dab tsi no mas twb vim yog nws tsis xav kom nws pog ntshai no na. Yog hais tias nws qhia es nws pog ntshai lawm ces thaum ntawd nws pog nkawd haj yam yuav tau maub ntawd mus rau tom tsev, tseem yuav tau mus hla ib lub nyuag roob toj ntxas thiab no ces haj yam tsis tau luag no ces kav liam, twb lig lawm thiab ces nkawd ua ib siab pw ntawd seb li cas, txhob qhia rau nws pog no ces nws thiaj li tsis kam qhia. Ces hmo ntawd nws pog tau zoo pw ib hmos ho nws ces sawv los xauj ib hmos tsis tuaj dab ntub li ces tag kis kaj ntug ces nkawd thiaj li rov qab ua teb ib hnub, nws ces nws rov qab mus cuab piv rau puag tom ntug teb ib hnub xwb. Ces yuav tsaus ntuj lauj, tus pog thiaj li hais tias kom npaj hmo noj es nkawd yuav rov qab pw dua no ces tus tub hais tias, Pog, hmo no wb tsis pw lawm na, es wb rov qab mus pw tom zos tso, tag kis wb mam tuaj. Pog thiaj li hais tias, Me tub, kuv twb npaj tau ib hnab txhuv es wb yuav tuaj ua teb ob peb hnub thiab wb yuav pw ob peb hmo, wb muab hnab txhuv no noj kom tag tso wb mam li rov qab mus tsev. Ces tus tub thiaj li hais tias, Pog, kav liam, tsis tau luag li ces wb mus tsev tso, tag kis wb mam rov qab tuaj, rau qhov nag hmo kuv pom dab tsi txawv txawv kuv yeej tsis tau luag li. Ces thaum ntawd tus pog haj yam xob ib ce, tus pog thiaj tias, Me tub, es koj pom dab tsi tiag? Ces tus tub thiaj tias, Pog, nag hmo thaum kuv sawv mus muab rab diav hauv lub kawm rau koj noj mov no ces ua cas muaj ib niag dab tsi los mus rub kuv rab diav tiag. Ces kuv tib xauj no ua cas tsaus nyos ploj ntais nram qab lawj lawm. Kuv yeej ntshai heev kuv xav qhia rau koj tab sis mas kuv ho xav tias twb tsaus tsaus ntuj thiab tsam koj haj yam ntshai ces wb yuav maub los mus tsev ces wb yuav hla koog niag toj ntxas puag tid thiab ces haj yam tsis tau luag no. Kuv thiaj li tsis qhia rau koj, nag hmo kuv mas kuv yeej pw ib hmos ntshai heev kuv yeej tsis tuaj ib tug dab ntub li na. Wb kav tsij mus tsev xwb wb txhob pw lawm tsis tau luag. Ces thaum ntawd ces tus pog haj yam ntshai lauj, tus pog thiaj li tias, Ub, yog li no ces wb kav tsij mus tsev tso txhob ua teb lawm. Ces nkawd cia li yaws khaub yaws tsuag ntawd ces maj nrawm nroos los mus txog ntua tsev ces thiaj li mam los mus qhia rau tus tub uas yog tus xeeb ntxwv ntawd leej txiv mas nws kuj yog ib tug txawj txawj neeb txawj txawj saib yaig thiab. Ces tus leej txiv thiaj li saib ces thiaj li qhia rau nkawd hais tias, Ub niam, tub neb mus ua teb rau lub tsev teb tid, lawv daim teb tid lawv twb tsis ua los ntev lawm lauj. Mas tej niag tsev teb qub qub tid twb muaj poj ntxoog los nyob nyob lawm, ntuj los los nag li ntawd ces poj ntxoog los mus nkaum nag thiab poj ntxoog los mus nyob ces ua cas neb ho mus nyob hauv lawm thiab ces poj ntxoog thiaj li los ua li ntawd rau neb ntag. Ces tus tub mam li paub hais tias ntshe nag hmo niag poj ntxoog nkaum zog hauv qab lawj hauv ntshe poj ntxoog twb tsis mus qhov twg li. Ntshe ntuj los nag ib hmos poj ntxoog tau zoo nkaum hauv qab lawj hauv ib hmos thiaj li tsis tawm los li no na. Ces txij kiag li ntawd los ces tus pog haj yam tsis tau luag thiab ces tus pog cia li tsis kam mus ua lawv daim teb tid li lawm, cia li muab tso tseg li ntawd tso kav liam. Es zaj no kuj yog ib zaj luv luv xwb, kuv muab tham los rau peb mloog ua kev lom zem los xaus tso tseg li no xwb. Es ua tsaug rau tus yawm yij Vam Yig xeem Yaj uas koj tseem qhia zaj no tuaj rau kuv tau muab coj los tham rau peb sawv daws tau mloog ua kev lom zem thiab. Lub sij hawm thaum peb mloog tag lawm vam thiab cia siab tias peb txhua tus yuav muaj kev lom zem xauv npo thaum pib los mus txog rau thaum xaus no. Peb mloog tag lawm los thov kom txhua leej txhua tus ntsib kev noj qab nyob zoo. Peb mam li sib ntsib dua.